Ngapain aja lu di dalam? Nah, itu cakep. Udah dipanding bener? Udah dipotong. Baik. Lagi dipotong. Iya. Aduh, masih kecil pengen manjat, Bang Joy. Aduh. Jadi lu ngapain kemari? Hah? Ribut, main enong. Kalau kita ribut. Berani. Ya. Masih kecil pengen manjat. Anak siapa lu? Engkau lu siapa? Ai. Aduh, Bang Joy. Ayo pengen manjat. Katanya di kawan bapak. Jauh pengen ikut Bang Joy. Ai. Aduh, capek gua. Suai banget nyesek. Udah lu masuk dulu bawah tuh. Kan bapak pandiin loh. Pandiin. Ayam. Sial. Aduh. Bu! Ada apa sih, Bang? Ada apa? Kayaknya recet aja. Kenapa? Tuh ponakanmu sial, sampai nyesek gua. Lah, emang kenapa? Aduh, berantem kecing geber. Sial. Lah, emang turunan mah nggak boleh diiniin, Bang. Emang dari sononya begitu. Lagi kan macan abang. Gua katanya jangan ikut, Terus? Tinggal gua main perempuan, Main apaan? Main Sosor susah sosor aja. Udah anak rumah ini. Ada di dalam. Rumahnya dulu mah kalau nggak kawin gue jadi dongdot lu. Waduh, kalau ngomong sembarangan aja jadi dongdot. Yang ngebung-ngebung saya itu siapa? Abang apa saya? Ya orang ayam gua lu bawa si galak, gua kebung-kebung lu. Enak aja kalau anak ngomong. Ci. Sial kerjanya tidur. Waduh. Lu ngapain aja? Mana ngantuk, Mak. Ngantuk tuh kan, peran emang aja ngaran abang nih. Kerjaannya ngantuk mulu. Makanya ngantuk gua kerja. Hah? Mak, kenapa? Abang pengen makan, Mak. Pengen makan? Iya. Tuh bapak lu tuh. Kan lu masak buat anak. Lah saya masak. Emang udah dihabisin sama abang lu? Iya, dihabisin sama abang, Mak. Mana dia abang lu? Saya panggil dulu ya, Mak. Iya, udah panggilin. Mana abang lu? Main habisin aja buat adiknya nggak ditinggalin. Bener sial dasar. Sama anak aja mau mana ini banget. Mak, abangnya ngomel-ngomel. Kenapa sana? Mati lu, mati. Mampus lu sekalian. Ayo. Mana sih itu sial? Alah, mati lu. Wibawa gua turun. Gua jago. Masa lu gua begitu? Lah itu turunan abang itu kayak begituan. Lah turunan saya mah kagak ini cantik. Sama ke bapak lu. Dih, lah bapak lu. Orang bapak lu nanti gua ngadu jago jalan begini. Bapak saya mah ganteng, lagi mudanya nggak kayak gitu lah. Itu mah turunan abang kayak begituan. Coba mana dia abang lu? Baru gua matiin lu. Apa, itu mama kalau belum dihabisin sama abang, Mak. Lu jangan habis-habisin aja lu makanan adek lu tinggalin. Mas, sekarang mau lihat siapa yang mau gendut, dia apa saya? Ayo, Abangmu makanan lu dihabisin sama Mama. aku baru makanan lu yang habisin makanan lu yang makan banyak. Udah jangan. Udah, jangan berantem. Udah. Sini lu gua bilangin lu. Bapaknya juga yang kurang bener. Gua lagi yang kena lu. Mak. Emang bapaknya yang kurang bener. Matiin, saya matiin. Matiin. Mak, cari bapak baru, Mak. Lah gua kawin lagi di sini. Ayo coba kalau berani. Enjoy. Cariin rambut pirang 3. Ayo coba kalau berani. Kalau rambut pengen putus, Ayo, weh asli ini asli. pengen putus, pengen tahu kawin lagi pengen putus. Apa? Apa? Tadi kan bapak duduk di situ, Mak. Iya. Tukang kopi dibagi duit. Hah? Tukang kopi dibagi duit. Yang benar? Yang benar? Hah? Apa? Yang benar? Waduh, mama abang kalau begini mah abang. Ya. Hei. Abang kalau mama kalau begini mah gua kesanggup. Gua nggak mau, gua kalau begini mah. Bodoh amat, gua jual. Dasar gua bego. Di mana dia tukang kopinya? Yang mana? Ayo, buat siapa? Duduk. Celananya buat siapa? Buat temen gua. Temen yang mana? Ada. Kalau di rumah capek ngeliatin mama bapak ribut mulu. Lu juga, anjing. Siap. Adik, Ji.